jani. Malekadang cening ka mercapada suba mabekel manik. Utama rasa malekadang cening. Né, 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 né. Mbok mas ané ada telung katih né. Yén nak lingsir-lingsir maosang. Né koné palekadang déwa madan melik kadang. Benar. Uli, uli mara lekad tubuh, tubuh ada. Benar. Oh, yén putih-putih né. Anu né. Mbok kuda kan. Awak banyak kok. Wah, ada kita. Nah, gitu. Amin. Amin. Tuh, yén kéto sujatin idup jenengé. Sing surut-surut dadi ngastitiang uga dateng pang sida cening rahayu. Bener bajang uga jauh. Di subané ada 12 tiban, usan jenengé. Ada nya dadi kal mayuh, kal mapah, kal kadang jenengé. Pang sida, entep mulina mulina, Ida Sang Hyang Atma, diukur yang jenengé. Tuh, ya, sakété nagine. Kéwala aji ngidih kén cening. Da aji kén angkat nasica. Cening nasica maksud. Nasica. Sarwa prani ada di jagaté. Mula upapira. Mapan sangkaning. Tuh, kalau mungkin, mungkin jadi pewastu bajang. ngresep, cang jak ngraos. Nyak mula adan ci Darma, sing ngresep dadi raos panca. Madina ci mara. Da ja kadi anggon ci kurenan, kadi rasa dunia ci pada-pada wakil kamu Pramila madina. Engkén nyak ci. Aéng san sesuakan. Lan pandai dena, pamungké mirip keridiané. Lan. Nah, ya suba kéto, penantang ci. Lan. Napi baos Cokor Déwa? Yén sampun sangkaning Ratu mapaica baos kadi punika ring titiang, mamanah titiang mangkin, minab Ratu sampun lipia kén linggih Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Yén puniki baktin titiang sampun ring Cokor Déwa, puniki pangrasa kadi titiang. Titiang tan mapisalah, Cokor Déwa, parhyangan ring Ida Hyang. Titiang punapi kadén Cokor Déwa? Puniki antuk Cokor